Amen. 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 Magagasi enda ini, enda. Okay. Waves cannot help it. Maka Hallelujah. Amen. Storms cannot help it but being storms. Magagasi ahlala magagasi. Dogs will bark. Tinja titawukhonkotha. Tinja tokhonkotha. Mambas will bite Tinyoka titawuluma. because they are snakes. Ngoba titinyoka. Amen. I really bless the guys that keep snakes for pets. I bless them. Amen. I wouldn't have a snake as a pet. Angeke ngicale ngifuye inyoka njengesilwane esihlala endlini. I also bless those guys that keep lions and tigers as pets. Hayi, ngiyababusisa labafuya amabhubezi njenge batende bawende makati. But it's not my cup of tea. Akusi into lelula nje. Lions stay in the Kruger National Park. Mabhubezi ahlala le Kruger le. Tigers stay in India and Siberia. Mathiger ale bo India nabo Siberia. Crocodiles stay in Nkomazi River. Ingwenya tihlala le emfuleni eNkomazi. Because at the end of the day, you have a different assignment to mine. Ngoba ekugcineni kwesuku nawe unemsebenzi lokubekelwe Your wona. Assignment is to eat. Umsebenzi nawo lobekelwe wona ukuthi You don't udle. Eat vetkoeks, unfortunately. Awudli magwinya. Awudli magwinya wena ngwenya. Ngwenya ugcine udleni. Umuntu. I bless the guys that have pythons for pets. Ngiyababusisa labantu labafuye tinyoka. Inhlalo. Tinhlathu. You see them dangling around their necks. Utibone batifakela tintsanyeni. This thing is a python. Le nto inhlathu. Someone, I heard someone, this is not, someone said this. Khona lo munye loko washo lokhu. At some time, your pet likes to measure you. Kunesikhathi kufika la silwane lo sifuye khona Especially the python. Sibuke amandla akho, sikubuke, sikukale kahle kahle. Yona le nhlathu iyathanda Likes ukukala. To measure. Iyakukala ukuthi ngakugwinya The kanjani. guy is being friendly, he likes sleeping next to me. Ucabanga ukuthi hayi, iba friendly, ithanda kusondzela dvutane nami. Eventually, you'll want to taste. Ekugcineni itawufuna kukunambitha. Hallelujah. Amen. I bless those guys. Hayi, ngiyababusisa labafowethu. Amen. Amen. They have a different kind of faith. Banalelunye likholo lelihlukile. Their faith is very much commendable. Ngiyayibonga ifaith yabo futhi hayi, ngiyayihlonipha. Amen. Amen. Kodwa mina ngisadinga more of Christ to have that kind of faith. Hayi, ngisadzinga Christ lomningi ukuthi ngifike kuleli leli sigaba selelikholo lwabo. So what am I saying today? Ngithini namuhla? Winds will blow, Imimoya iyovusha. Fires will burn, Imililo iyovutha. But it shouldn't change who you are on the inside. Kodwa kumelanga ukuthi kuguqule lolo ngikho kona ngekhathi. Sometimes we will want God to take us out of the fire. Ngaletinye tikhatsi sitawufuna uNkulunkulu ukuthi asikhiphe emlilweni. But many a times he does not do that. Kodwa etikhatsini letiningi akakwendi lokho. And I'll tell you why. Ngakutshela ukuthi kungani. Amen. Amen. Are you ready? Amen. Most of the time we cry out, "Lord, take me out." Etikhatsini letiningi utawukhala uthi, "Nkosi, ngikhiphe." But God says, "Uh-uh, Kodwa uNkulunkulu athi, "Cha." I'm not taking you out. Angikukhiphi. I'm keeping you there." Ngiyakugcina khona lapho. Not because I hate you, Hhayi ngekuthi ngiyakutondza. But because what is on the inside, ngoba what you carry inside, ukuthi lo lokuthwele ngekhaya is more powerful than what is on the outside. Kunemandla kwengalo lokungephandle. And it takes a certain situation to reveal that. Futhi kuthatha simo leside ukuthi kukhombakalise lokho. It would have been great if Nebuchadnezzar had a change of mind about making a fire to throw Shadrach, Meshach, and Abednego in. Bekuyoba ngcono kube Nebuchadnezzar wantshintsha umqondo ngalomlilo lo wawubasa ubasela lamadvodza lamathathu. It would have been great for them all of a sudden to be teleported to move from Babylon and back into Israel. Bekuyoba kuhle kuwo lamadvodza lamathathu kube bathathwa bayiswa e-Israel basuswa eBabylon. But today we celebrate the testimony of God being able to redeem men from fiery flames. Kodwa namuhla sijabulela lobufakazi la uNkulunkulu wakhona kugcina umuntu emlilweni emalangabini emlilo. We are more encouraged by the testimony of them being redeemed Namuhla sigcugcutelwa ngilobufakazi babo ukuthi bagcina babahlenga Hallelujah. emlilweni. The fires could not consume them. Lo mlilo awuzange ubaqothula. That's a great testimony than had they been removed from the flame. Lo bufakazi lobungcono kundlula ukuthi ngabe bakhishwa. Now we know that God is more powerful than flames. Nyalo siyathi ukuthi uNkulunkulu unemandla andlula amalangabi. And that you and I can walk through flames. Sesiyathi ukuthi mina nawe singahamba emalangabini. We understand Isaiah 43 better. Sivisisa Isaiah 43 When he said, kangcono. when you walk through the fire, Kuthi uma sindlula emlilweni it can't consume you. Angeke uze usiqongqise. That's a major testimony. Lobo bufakazi lobukhulu. God had the power to take them out, uNkulunkulu bekanawo amandla ekubakhipha. But he said, "Ah, I'm God. Kodwa wathi hayi nginguNkulunkulu. I'm God. Mina nginguNkulunkulu. Fire come. Mlilo buya. Fire, I made you. Mlilo ngikwentile. Those are my children. Laba bantwana You bami. cannot touch them." Angeke ubathinze. The word of God says, not even a single hair Livi laNkulunkulu lithi nelinwele linye was singed with fire. Alizange lilokheka emlilweni. They didn't even have the smell of fire. Bebete neliphunga lemlilo. What a God. Hey, uNkulunkulu wesimanga. So God has not taken you out, and it's for a reason. uNkulunkulu akakakhiphi kuleso simo ngesizathu lesimo. It's not because you are hated. Akusingi ukuthi uyakutonda. It's not because He has not heard you. Akuthi ukuthi akakakuva. Lalela la. He is in charge. Lalela u in charge. He knows the birds in the sky. Uyatati tinyoni letisesibhakabhakeni. He names the stars. He calls them by name. Letinkanyeti utibita ngemagama. What is this mountain that you are facing? Yini le mzava lobukene nayo? A testimony is being offered. Kunebufakazi lobusabhalwa. About you. Ngawe. Hallelujah. Amen. Sometimes you will feel like, "Oh, I don't think I have enough faith." Letinye tikhatsi utoze ucabanga ukuthi mhlambe ngide lukholo lolwanele. "I don't think I pray enough." Mhlambe angithandazi lokwanele. "Maybe I must go to Bishop so and so." Mhlambe kumele kuye kubishop umuntu olutsite. "God can hear them better." Mhlambe uNkulunkulu angabeva kangcono. "Go to Prophet so and so." Mhlambe ngingaya kuprophet lotsite. Hallelujah. Amen. Look at Daniel Buka Daniel. thrown in the lion's den. Aphoswe emgodzini wemabhubesi. We spoke about lions today. Sikhulumile ngemabhubesi namuhla. Earlier. Sikhulumile I phambilini. don't want lions for pets. Angiwafuni mabhubezi abe tilwane lengitifuya ekhaya. No. Cha. These were wild lions Leti tilwane tasendle. that were kept in a dungeon. Leti tilwane tasendle lebetigcinwe emgodzini. That were fed people, Lebetidliswa bantfu. Human beings. Lebedliswa bantfu labaphilako. Now, a man of God was sentenced Indvodza yaNkulunkulu yagwetjwa to face the same peril. Kutsi ibukane naleso sigwebo. Guys, at that time, it would have been great for Daniel to disappear. Ngalesa sikhatsi bekungaba kuhle kutsi Daniel avele ashabalale angabonakali. Bazalwane, bazalwane, bekungu-2:45. It was Uyazi nje ngalesikhathi uthi insimbi lo nje. Avele ngayi. One moment besemnyango wamabhubesi, the next moment sekule khashane. Maye Jesu muhle, haleluya. Kodwa cha. God is like, huh? Go to the lions, uNkulunkulu wathi cha, hamba emabhubesini. Face them. Bukana nawo. The Lion of the tribe of Judah is greater than them. Ingwenyama yemndeni kaJuda mkhulu kunawo. When he roars, Uma abhodla, all creation trembles. Yonke imvelo yavevetela. Daniel in the pit Daniela esigodzini sat with the lions. Wahlala nemabhubesi. Hungry lions. Emabhubesi lalambile. Lesitolo lesithi Hungry Lions sisho ukuthi wena ulibhubesi kumele uyodla le inkukhu. Anyway, so siyabuyela eshumayelweni. Hallelujah. Amen. Hungry lions. Emabhubesi lalambile. A man of God was thrown in. Inceku yaNkulunkulu yaphoswa khona. They could not consume him. Akuhluleka kumudla. I don't know whether he took on the form of another lion. Angathi kutsi kumbe wathatha simo sekuba libhubezi naye. I don't know whether the angel really smacked them Kumbe kwavela ingelozi yashaya kwasane. And made them dogs. Hayi yenta taliba. Atenta tinja. But somehow, what was intended Kodwa lobe kuhlosiwe. Against Daniel, Lobe kuhloswe empilweni it yaDaniel. Could not come to pass. Akuzange kwenteke. And it's not because it's because he disappeared. No, he faced it. Akusinge ukuthi wavele wanyamalala cha wabukana nalesimo. Ngalesi sikhathi uNkulunkulu akakukhiphi. At times God does not remove Ufuna you. Ukukhombakalisa emandla akhe ngawe. He wants to manifest his power through you. Ubufakazi buba bukhulu, luvumo luba lukhulu lwakhe ngawe. The When you testimony- face the challenges. The testimony becomes great about you when you face the situation. Now the king comes in the morning. Inkosi yethu ekuseni. Daniel, Daniel, Yamemeta ethi Daniela servant Daniela. Of the living God. Nceku yaNkulunkulu ophilako. Are you still alive? Ungabe usaphila na? Logically, Ngekwemqondo, naturally, ngekwemvelo, it is impossible. Angeke kuze kwenteke ukuthi usaphila. In the lion's den, Lapha ekhatsi emgodini hungry wamabhubesi. Lion. Emabhubesi lalambile. But he came out. Kodwa waphuma. Guess who got the glory? Qambela ukuthi ngubani wathola ludumo. God got the glory. uNkulunkulu wathola ludumo. Because the king himself Ngoba inkosi uqobo lwayo says, "Now I know yathi nyalo that ngiyazi you serve a living God." kutsi wena ukhonta uNkulunkulu ophilako. Anyone who will say anything against this God, Wonke umuntu lotawukhuluma intfo ngalo nkulunkulu shall die. Utawufa. Now, all Daniel's accusers, Bonke lebebabeka Danyela licala, their families and their children, bantwana babo nemindeni yabo, go and face the lions. Ngibo labahambe. The word of God says, while they were still in mid-air, Livi laNkulunkulu lithi while basasemoyeni, ngalesikhathi basesemoyeni, the animals pounced on them. Letilwane tabajaka. What you are going through Lalo ndlula kuko has got no power to kill you. Akunamandla ekukubulala. What you are facing Lokhu lobukene nako is deprived of power to destroy you. Kunqatshelwe emandla ekuthi kukunqobe. Because greater is he who is on the inside of you Ngoba mkhulu longekhatsi kuwe than the one that is in the world. Kunalolo seveni. That is why God was not happy with the Israelites Kungako uNkulunkulu bekangakathokoti ngema-Israyeli when they said the Nephilim uma bathi maNefilimi are giants and we are grasshoppers, mabathe maNefilimi atikhwaga thine sitintsetse, the sons of Anak, madvodzana a-Anaki they are heroes amahero and we are just cowards in front of them. Thine phambi kwabo simagwala. God was like, "Ah, ah, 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 ah. uNkulunkulu wathi cha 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 I cha cha. cannot take this attitude into the promised land. Angeke ngithathe le ndlela lentiphatha ngayo nginiyise I cannot take this mindset into Canaan." Lo mqondo leninawo nganginiyise ngawo eveni lesithembiso eKhanani. Hallelujah. Amen. Must be a different mind. Kudzingeka ukuthi kube ngumqondo lohlukile. Faith. Umqondo wekukholwa. Hallelujah. Amen. It doesn't have power. Akunamandla. Even the devil. NaSathane. The word of God says he walks around Live lithi uhamba hamba like a what? Like a lion, njengelibhubesi. Like a what? Njengelibhubesi. Njengani? Bhubesi. Seeking for someone that he may devour. Afuna loyo langamgwinya. Lelibhubesi alilumi liyagwinya. This kind of a lion does not bite, it swallows. It means that there are no teeth. Kusho kona ukuthi lide matinyo. No weapon formed against you shall prosper. Asikho sikhali lesilolele wena lesiyophumelela. My friend, you need to know that you were built for success. Ngifuna ukuthi uqonde ukuthi wena wadalelwa You were ukuphumelela. made for victory. Wena wendiwa ukuthi uphumelele. You are on this earth to be a victor. Ula emhlabeni ukuthi ube ngumnqobi. But these situations are too much for us. Kodwa letimo tingenhla kunathi. Paul asks a question. Pawula wabuta umbuto. What shall separate us from the love of Christ? Wabuta wathi yini lengasihlukanisa neluthando laKristu? He starts going through the list. Uyaqala uyabala konke. Lions, Mabhubesi, pythons, tinhlathu, mambas, timamba, puff adders, ma-puff adders, scorpions. Bofecela. He didn't say that they don't exist. Akazange athi akukho lokho. They are there, they exist. Tikhona letinto tiyaphila. Death is there. Kufa kukhona. It exists. Kuyaphila. Poverty is there. Inhlupheko ikhona. Danger is there. Bungoti bukhona. Darkness is there. Bumnyama bukhona. Hardness of life is there. Bumatima bempilo bukhona. Waves are there. Magagasi akhona. Flames are there. Malangabi akhona. But none of them Kodwa akukho kuleto have tinto. the power Akukho to lokunemandla. separate us from the love. Akukho lokunemandla ekuhlukanisa neluthando laKristu. None of them. Akukho kuletintfo. And then he says something like, "All things Bese uthi tonke tintfo work together tisebentelana for good tibe tihle to them that love him." kulabo labamtsandzako Kristu. So we have a problem because thina siphila ngekungamtsandzi Kristu. Sinenkinga ngoba we live Thina outside his love. asimtsandzi Kristu, bazalwane. Lelo We qiniso. don't love Christ. Asimtsandzi Ngicela Kristu. ukutshela ukuthi sithandzani thina. Let me tell you what we love. Sitsandza tintfo takhe. We only love the things of Christ. Sitsandza kuya ezulwini. We only love to go in heaven. Hayi ngoba umtsandza. Not because we love him. We love miracles, Utsandza kumangalisa, breakthroughs. utsandza kumpumelelo, We don't love it. kodwa asimtsandzi. He says, he still loves you. Uthi lithi usakutsandza noma kunjani. He still loves you. Uyakutsandza. And nothing Futhi akukho will separate him from you. lokutawuhlukanisa wena naye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nothing. Akukho lutho Because he is love. ngoba yena ulithando. So does he stop giving love? Ngabe He is love uluthando akasoze ayekela kukupha lithando. So he makes everything work together for your good. Wenta konke kusebentelana kube kuhle for wena. Are you ready now? Amen. Your trials, Letimo lokubukene nato tribulations, naletingqinamba your falls, lokuwa your pains, lobuhlungu your failure, lokuhluleka. God laughs. uNkulunkulu uyahleka. God smiles. uNkulunkulu uyamamatheka. That's why I keep telling you. It is by grace Kungako ngihlala ngikutshela ukuthi kungumusa that we are saved. ukuthi sisindzisiwe. It is by grace. It is Kungumusa. not by our performances, no. Asingekwenta kwethu. I wish you could understand this. Ngiyafisa ukuthi ungakuvisisa lokho. So, all of these events in life, Tonke letimo la empilweni, these darknesses in life, lobumnyama la empilweni, these issues in life, letimo la empilweni. God laughs. uNkulunkulu uyamamatheka hleke. God smiles. uNkulunkulu uyamamatheka. He's not taken by them. Akamangaliswa ngiko. God is not taken by them. Akamangaliswa nguletimo. God is not surprised by your failures, by the way. uNkulunkulu mawuhluleka akamangali. Oh, nina ninemandla ngithi. Yes. You know yourself having strength. Nina ninemandla, ni powerful. You know yourself powerful, having strength. Nibomake bentsaba. You know yourself as women of mountains, prayer mountain. Nitati ninemandla. You know yourself like that, having power. Nitati nine faith. You know yourself having faith. Nanoma bangamjikela mina ngeke. Even if they can turn against him, I won't. Hallelujah. Amen. Let me tell you something. Awuthi ngikutshele into inye. Hallelujah. Just call. Amen. Sikhona. Amen. Lamandla lothi unawo The power you think you have afananiswa nala athi uNkulunkulu khona imisebenzi yenu yokulunga itidzedze letingcolile. The power that we have are likened or are compared to the words of Jesus Christ, where he says, "Your works are like filthy are rags. Filthy rags." I-self-righteousness lele sinayo ayifanani ne-righteousness yaNkulunkulu. I-righteousness yaNkulunkulu isipho. God's righteousness is a gift. Kulunga kwaNkulunkulu kusipho. Our own, the self-righteousness, it's a manufactured thing. It's a make-believe thing. Lolu kulunga lokuqhamuka kithi. It's fabricated. Kuyinto le fake. It's fake. Hallelujah. Amen. That's why nihlala ningiva ngisebenzisa leli gama lelithi siyacinelana. That's why. Ebandleni. Hallelujah. Amen. Siyacinelana. I must pray the longest. I must fast the longest ukuze nonke nente njani ningihloniphe ngoba mina ngizile 41 days while wonke umuntu azila 40 40 days. days. Kusho ukuthi mina nginjani ngi-higher than nine nonke. Lolo hluleka kuzila 5 hours. Lolo hluleka kuzila how many hours? 5 5 hours. Hours. Mina ngizile 2 days. Kusho ukuthi unjani? Is a tiny believer. Mzalwane. Akana faith. Mzalwane mbumbulu. Konke lokhu lekukhuluma ngako kuyini? Kuyi self righteousness. And uthini uNkulunkulu? It is what? Filthy rags. Uthi konke kulide kungqolile. But God is looking for someone who will receive his righteousness. Kodwa uNkulunkulu ufuna umuntu lotawamukela kulunga I lokuphuma kuye. Always make an example with Jacob. Ngihlala ngenta sibonelo ngaJakobe. Sometimes you will limp. Letinye tikhatsi utawuqhuda. You will not limp because it's the devil. Angeke uqhude ngoba uSathane. You will limp because it's God. Utawuqhuda ngenxa yokuthi uNkulunkulu. Jacob did not meet the devil before he crossed over. Jakobe akazange ahlangana naSathane ngale phambi kokuthi awele. Jacob met with God. Jakobe wahlangana naNkulunkulu. And it is God who what who caused him to limp. uNkulunkulu wamenda ukuthi aqhude. Hayi nine leningangiva ukuthi ngithini, don't worry, you'll get here. Kodwa bakhona labo lengikhuluma nabo. Bayadadi nabo laba lengikhuluma nabo. Ngoba ngesinye isikhathi uyamangala. What's wrong with me? Why do I not have faith? Why can I not pray? Why ngafa? Why am I going through this? Why me? Why me? uNkulunkulu ufuna ukukhombisa lelinye liside lakhe. God wants to show you another side of him. Lo Jakobe wemandla esikhuluma ngaye waba kulo Jakobe emveni kwekuchuta. Waba nguJakobe wemandla ahamba akhuta. Amen. Don't worry, you don't know that. Ngoba nina ninamandla nini. Hey, Kakora Santa Kia Baba. Hey! Hey! Hallelujah. Amen. Abraham esikhuluma ngayo sithi Father Abraham. Waba kulo Father Abraham after tiwombe letiwombe letiwombe tekuchuta. Amen. Letikhombisa kungabi upright kwakhe, leti expose amaphutha akhe. Come, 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 come. Here's a pen. Oh, take the pen. Go to your bed. Hallelujah. Amen. Stop trying to be powerful for God. Yekela kuzama ukuthi ube nemandla uwentela uNkulunkulu. Take God's power instead. Thatha emandla eNkulunkulu kunalokho. Yekela. Buka kuye. Look unto him. Don't mind your weaknesses. Ungabuki buthakathaka bakho. Don't mind the limbs. Ungabuki ema Don't mind the Tindzebe. Fires. Ungabuki lomlilo. Don't mind the cobras. Ungabuki letinyoka. Don't mind the waters. Ungabuki lamanti. God is at work. Nkulunkulu usemsebentini. God is at work. Nkulunkulu usemsebentini. So intshumayelo yami namhlanje ku-Romans chapter 4. BaseRoma sahluko 4. Uyati kunetikhatsi la uhluleka kuthandaza khona. Eyi! Magagasi nasekaphakeme engcaleni. Umlilo nasebawubasile ubuka uthi "Ih, lo udle mina lo." Baleka amavesi. Baleke amavesi. Bazalwane, nikhona? Amen. Yeah. Hey, akabara santa. Kuyaba mnyama endlini. Cime kubani? Icime, cimiyo. Bese bathi yakuphi kukholwa kwakho. Angaze kubekho. Sabeva. Kuphi kukholwa kwakhe? Sikhona ku-Romans chapter 4. Amen. My Father. Jesus. Tshela lo sicela ukuthi it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. God is still in charge. God is still in charge. God is at work. God is at work. Tshela lo ungalecele kwakho ukuthi ungayi enyangeni. Ungayi enyangeni. Ayazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Ayazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Tshela lo semuva. Sana ungayi kuyobhula. Ungayi kuyobhula. NguNkulunkulu losemsebenzini. uNkulunkulu losemsebenzini. Yeah. Le ngikhuluma nayo uyadada. Because I mean, sometimes we get so confused. Ngetinye tikhatsi siyadideka. Thandazile, I have prayed, ngizilile, I have fasted, nginikelile, I have give, I have offered, konke. I have done everything. But why am I here? Kodwa kungani ngisesela? Verse 18. Livesi ka-18. Who against hope believed in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be. 18. Yes, please. Abrahama wakholwa wethemba kungekho themba. Bambe la. Chuba kancane. Ngakho ke wase uba uyise wetive letinyenti. Bambe la. Who against hope believed in hope. Wathemba kungekho lithemba. Do you hear me? Amen. Do you hear this word? Amen. Against what? Against hope. Wathemba lingekho lithemba. He believed in hope. It means that this situation was really not good. Bekusho kona ukuthi lesimo besimatima kakhulu. The conclusion, therefore, Siphetho bese sibhaliwe. That look, it's not going to go your way. You have failed. Bese kubonakala ukuthi angeke kuhambisane You're nawe. defeated. Uhlulekile. It's the end of you. Sekuphelile ngawe. But there's something in the scripture. Against hope, he believed in hope. Bese kubhaliwe ukuthi sekude lithemba waba nelithemba. He was in darkness, Bheka sebumnyameni facing the lions, abukene nemabhubesi. Issues after issue after issue, Tinkinga emva kwetinkinga. War after war, Timbi emva kwetimbi. Against hope, Bekunganathemba. he believed in hope. Wakholwa kunganathemba, wathemba kunganathemba. I want you today, before we disperse, to remember this. Ngifuna namuhla ngaphambi kokuthi sibuyele emakhaya ukhumbule lokhu. Hope is also important. Lithemba nalo libalulekile. We speak about faith. Sikhuluma kakhulu ngelikholo. You must have faith. Kumele ukuthi ube nelikholo. Sometimes you find yourself in places where your faith Ngaletinye itikhatsi utikhandza tukwetimo la likholo lwakho is being challenged. Lukholo lwakho li-challenge-wa khona. You find, ay. You can't walk in love anymore. Awukhoni kuhamba ngelithando utikhandza tukwesimo lesinjalo. Angithi, 1 Corinthians chapter 13, these three remain. BaseKorinte sehluko 3 kuthi lokhu kuba ngikho lokusalayo. Hope, Lithemba, faith, lukholo and love. Neluthando. And the greatest is love. Lokungetulu kwako konke yini luthando. Sifocus ngale. We only focus on the other side. Kodwa kunaleli gama lelithini hope. But there is this word Lelikhuluma ngani ngelithemba. Lelikhuluma ngelithemba, hope. Nawusekumatimeni, When you are in trouble, nawusebumnyameni, when you are in dark, do not lose hope. Ungalahlekelwa lithemba. Ngila ihope isebenza khona. That's where hope works. I-faith lapho-ke i-challenged angithi. I-faith lapho iya-challenge-wa. Ngicela nivuke ningalali. Wake up. Ningalali, ningalali man. Ningalali. Your faith gets to be challenged in those situations. Lukholo lwakho liya-challenge-wa kuleto timo. And frankly, ubukeka ngazuthi awunakhona. Uzobukeke ngathi awuna. Uhluleka kuthandaza, akuna scripture lohluleka kusifundza. You can't pray, you cannot read even a scripture. uNkulunkulu ubeke lithemba lapho. But God puts hope. Lapho uphakama ngani ngelithemba. You only rise with hope where you are. Iba nelithemba. Have hope. Do not lose hope. Ungalahlekelwa lithemba. Verse 18, who against hope believed in hope. Abrahama wakholwa wathemba kungekho lithemba. Wena njani? Wathemba kungekho themba. Angathi ukuthi kutawenteka kanjani kodwa nalapha ngitawuphuma. I don't know how it going to happen, but I believe nalana ngitawuphuma. Lo nkulunkulu longithembisile utakwati kwena njani kukwenda. The God who promised will be able to make it. Hope. Do Lithemba. not lose hope. Lithemba ungalahlekelwa lithemba. Hallelujah. Amen. 700 years. Abita Sarah ngamake wetive na Sarah abita Abraham ngababe wetive. La bebabefa bebathi laba bayahlala. Labo. Ugogo namkhulu. Ayikho. Sebafugile. Sebagugile ne? Beve uzibabutana ngobani? Abanamvana, they have no child. But they're calling each other Father of the nation, mother of the nation. These guys are crazy. Labantu bayahlanya, sebagugile, babitana ngababe wetive namake wetive. Ay. Against hope. He Bebanganathemba. Believed in hope. Bekanganathemba, wakho waba nelithemba. When everyone lost hope, Ngalesikhathi wonke umuntu alahlekelwe he lithemba, believed in hope. Wathemba, waba nelithemba. Verse 19, and being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. Kukholwa kwakhe akuzange kube buthakathaka nobe besekaneminyaka lengacishe ibe likhulu, asatibonela nje kutsi umtimba wakhe bese kufanana nekutsi ufile. Bazalwane, fact affects. His Liciniso. Body was dead. Umtimba wakhe bosowufile. He could not reproduce anymore. Bekangakhoni ukukhicita. Sarah could not reproduce anymore. Besekangakhoni ukuthi angakhicita. But God said something. Kodwa uNkulunkulu khona into lowayisho. Fact. Liciniso. It's dark. Kumnyama vele. Fact, I'm lost. Liciniso ukuthi ulahlekile. Fact, I'm weak. Liciniso ukuthi ngibuthakathaka. Fact, I'm defeated. Liciniso ukuthi ngihluliwe. Fact, I cannot move forward. Liciniso ukuthi angiqhubekeli phambili. But I know what God said. Kodwa ngiyati uNkulunkulu ukuthi utheni. I choose to hold on to that. Ngifuna kubambelela kuloko, nginquma kubambelela kuloko. So now when we are in that space of despair and defeat and discouragement, Mangila kule ndzawo la lengihlulwe khona, la ngihluleka khona, la ngi-weak khona, la ngibuthakathaka khona, angibuki mandla ami. I do not look at my strength. I look at the promises of God. Ngibuka letithembiso taNkulunkulu. It's like you receive a prophecy that says you are going to be a professor one day. Kufanisana nokuthi uthole isiprofetho lesithi utoba ngiprofesa ngalinye ilanga. But your report, your matric report says what? Fail. Kodwa mawubuka imphumela yakho yaka-matric ithi ufeyilile. Your teachers through your school years have been saying you will never amount to anything. Nabothishela lebebakufundzisa bebakutshela ukuthi angeke ube ngilutho. That option is non-existent for you. Kodwa leyo option ayisebenzi kuwe. God says uNkulunkulu uthe you are a professor. Wena unguprofesa. When you are in that space, Uma ukuleso space leso, look to his strength. Buka emandla akhe. When you are in that space, in that moment, Uma ukuleso simo, look to him, look to his promises. Buka tithembiso takhe. That's why Paul now says, Kungako Pawula utsandza kutsi, I asked the Lord to remove this thorn that was on my side. Uthi ngicele uNkulunkulu ukuthi akhiphe lelinyeva lebelila kimi. Somehow God did not remove this thorn, uNkulunkulu akazange alikhipha lelo nyeva. But God said something. Kodwa uNkulunkulu khona into layisho. My grace is more than sufficient for you. Kodwa uNkulunkulu wathi umusa wami ukwanele wena. Amen. Amen. God's grace is sufficient for you. Umusa waNkulunkulu ukwanele wena. I said God's grace is sufficient for you. Ngithe umusa waNkulunkulu kwanele wena. Bathandekayo, bathandekayo. I-era lesiyendako most of the time nasema-pulpits is the fact yokuthi sishumayela the mountain top. Uma sisemapulpit sishumayela sime We preach the eduze. mountain top. Sikhuluma ngesiqongo sentsaba. But life does not always happen at the mountain top. Kodwa timo tempilo akusito tonke tenteka lesicongweni sentsaba. There's a valley. Kuneveli lithafa. And God is still God in the valley. uNkulunkulu uNkulunkulu nale emathafeni. That's why Paul says, "I've learned to be content." Kungako uPawula uthi ngifunze kuneliseka. With money, I'm good. Ngemali uma nginayo ngikulungile. Without money, I'm also good. Noma ngide imali kulungile. With clothes, I'm good. Uma ngibethe timpahla And with no kulungile. clothes, I'm also good. Uma ngide timpahla kulungile futhi. There is a side of God Kunelihlangothi laNkulunkulu that you also need to know. lokudzinga ukuthi ulale. And that side happens in the darkness. Lelo lihlangothi lenteka ebumnyameni. Oh, nikhona. Amen. Before Jesus became the Jesus we know, Ngaphambi kokuthi Jesu abe ngulo Jesu esimatiko, he had to be led to the desert kwadzingeka ukuthi aholelwe ehlane, by the Holy Spirit. Aholwe ngumoya longcwele. David says, "Yea, though I walk through the valley." Davide uthi noma ngidlula esigodzini. Who is leading David there? Ngibani lahola Davide la? God. uNkulunkulu. Because the steps of a righteous man Ngoba tinyatselo temuntu olungile are ordered by the Lord. Tiholwa nguNkulunkulu. Lengikhuluma nabo bayamuva. Amen. Lengikhuluma lokukhona nje nawulapha. Oh, Lethemba ngilalisebela khona. that way it works. Lithemba. Sithini sisho sesintu sithini? Lithemba ali Lahle. Nasi sibantu sithini sithi hey ungadlali ngethemba wena. Themba linani? Linemandla kuyasebenza. Lasebenza Abraham. It works for Abraham. Lasebenza lithemba. Abraham bazalwane yabo kasa. Amen. Kungenalutho. He had nothing. Kodwa ngoba uNkulunkulu athembekile. But since God is uNkulunkulu faithful, wayifeza lenkonzo. God fulfilled the service. His Kunetindzawo empilweni la kunguNkulunkulu lekumele akutakule khona. There are situations where you will only be lifted by God. Say it. There are situations in life where we will only be lifted by God. Lukholo lwakho ngeke lusebenze. Your faith won't work. Kwathi kwakho ngeke kusebenze. Your knowledge won't work. Kuyodzinga uNkulunkulu kuphela. It will only need God. While you are waiting, while usemile, Ngalesikhathi usemile. Lithemba liyasebenza. Usebenza lona lithemba. Hope While you are works. waiting. While you are waiting, hope works. So it's not because you were born in a wrong family. Akusingukuthi wena watalelwa emndenini lo wrong, The wrong skin color. Unelibala lesikhumba lesingekho right. I'm black on the outside, but on the inside I'm white. Ngimnyama ngephandle, ngekhathi ngimhlophe. I was born in a wrong family. Ngatalelwa emndenini lo wrong. No. Cha. Vumele ngikhulume manje. Allow Asifuni kwa accept ama seasons. We don't want to accept season. Asifuni kwa accept ama seasons. We don't want to accept. A set season. Lesingayithandi season. The season that we don't like. Siyinqoba ngani? Ngelithemba. We conquer, we defeat it by faith. Sidlula kuyo ngani? We pass through it by hope. Hope. Amen. Are you blessed today? Amen. Are you blessed today? Amen. Phakama la uhleli khona. Right. Rise where you are. See, I'm gonna say it again. Ndayisho futhi. Life does not only happen on the mountain top. Impilo ayenzeki kuphela esicongweni sentsaba. But there's also in valley. Kodwa kuphindze kube nemathafa, nelithafa. Life does not only happen on the mountain top. Impilo ayenzeki esicongweni sentsaba kuphela. It also happens in the valley. Iphindze yenteke nalapha ethafeni phansi. But God is still God. Kodwa uNkulunkulu useseNkulunkulu. Do you think the prophet Ezekiel would have known? Ucabanga ukuthi umprofeti Ezekiel bekangathi bekakwati The resurrection power, emandla ekuvuswa had he not been exposed to the valley of dry bones? Uma akazange ayiswa emgodini wemathambo lomile. He would not. So I Bekangeka. don't know what you're looking at. I don't know what you're facing. I don't know what valley you are in. Don't curse that valley. Ungaliqalekisi lelithafa lokulo. Don't curse it. Ungaliqalekisi lesimo lokuso. They come in various sizes and shapes and forms. Letimo tiqhamuka ngetigaba letiyahlukene. Don't curse the valley. Ungatiqalekisi leso sigodzi ungasiqalekisi. God is still God in the valley. Ngoba uNkulunkulu useseNkulunkulu nasesigodzini. You've been applying for umsebenzi, Boloku applyela umsebenzi, sending CVs left, right, and center. Uthumela ama CV right, left and center. So maybe I must go change my surname. Angithi igama leli right. Amen. Ngiyophahla. When I go phahleni, Talk to the ancestors, appease the ancestors. Kumele ngiyojabulisa labaphansi. Ngoba into tami atihambi. My things are not working. Ngoba things are not working for me. My things, into tami. Things are not working for me. Bazalwane, Saints, do not be deceived by the enemy. Ungakhohliswa sitha. There's nothing wrong with you. Kude lokonakele ngawe. It's a season. Sigaba londlula kuso. Oh, just a few days ago, we were in summer. Malanga nje landlulile besituke elihlobo. And now all of a sudden we are in winter. Kodwa ubuke manje sesebusika. Could you stop it? Ungakunqabela lokho? Ukhonile yini kuyinqabela i-winter ukuthi ngiphi? Cha. Nanoma ungazili. Even if you can fast. Nanoma ungazila. Even if you can fast. Nanoma ungaphila impilo lengcwele ngcwele. Even if you can live holy. Nanoma ungentani. Even if you can do anything. Summer is coming. Isama yeda, hlobo liyeda. Winter is coming. Busika buyeda. Autumn Nentwasanhlobo. and spring. Ne-spring And yeda. so the cycle continues. Kuyaqhubeka njalo njalo tigaba netigaba. However, what happens on the outside Kodwa lo lokwenteka ngaphandle shouldn't change what's happening on the inside. Akumelanga kuguqule lo lokwenteka ngekhathi. We love spring. Sayitsandza spring. So you can't just say, "Oh, God is good in springtime." Angeke sithi uNkulunkulu muhle ngentwasahlobo. But in winter, I don't see his goodness. Kodwa ebusika angiboni buhle bakhe nakancane. Ah. Cha. He is good in summer, autumn, winter, spring. Muhle tikhatsi tonke. I don't know what you're going through. I don't know what you're seeing. I don't know what you're facing. Angati kutsi uhamba undlulaphi kumbe ubhukene But nani. this is the word for you today. Kodwa nali livi lakho namuhla. It has not been given power to kill you. Akaniketwa emandla kutsi kukubulale lobukene nawo. Ngathi ngikhuluma nabantu labangakholwa. Lo nkulunkulu lo lothi wena ukhonta yena nguye umnikati wempilo wekuphila. The God that you save, he's the author of life. Simo asinamandla. Situations doesn't have power To take your life. kutsi sitsatse impilo yakho. Kodwa nawufuna uyasiniketa simo emandla ekuthatha impilo yakho. You only give the situation willingly to take your life. Kodwa sona ngedesign yaso Kodwa indlela lesidaleke ngakhona it's not been given power. asikanikwa emandla ekuthatha impilo yakho. Stay hopeful. Hlala usethembeni. Stay hopeful. Hlala usethembeni. Hey, stay hopeful. Hlala usethembeni. Things are not going to stay the same. Tintfo ngeke tihlale tinjengoba tinjalo. Spring is coming. Stay hopeful. Hlala usethembeni. Hallelujah. Thank you, Jesus. Moya Oyingcwele lincede ibandla lakho. Bancede abantu abazi. Nkulunkulu wami kunema-seasons nema-seasons kule ndzawo. We are all not in the same season. Nceda labo who are going through the winters of life, the autumns of life. Ah. Bakubone uNkulunkulu. Bakubone uNkulunkulu through the pruning. Bakubone uNkulunkulu through the trimming. The cold, the heat. The pressures. I pray that we remain hopeful. We stay hopeful. Utsi Jobe nanome angilimata kodwa uyakungiphilisa. I am hopeful. Though he slay me, yet he shall give me life. Thank you, Holy Spirit, for lifting the dark clouds. Thank you, Holy Spirit, for lifting. Wow. Yes. Some of us, I just see Moya Oyingcwele saying ukuthi it's the end of the season. Amen. It's the end of the cold, the winter season. Amen. I just see the Lord lifting up the cloud. That's it. Lesson complete. Amen. Lesson complete. Amen. In the name of Jesus. Declare with me, say, I'm a child of God. I'm a child of God. I am a child of God. I am a child of God. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngibusisiwe. Ngibusisiwe. Ngisibusiso. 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 Ngiyam-enjoya uNkulunkulu. Ngiyam-enjoya uNkulunkulu. Kuwo onke ama-seasons ekuphila Kuwo kwami. wonke ama-seasons ekuphila kwami. uNkulunkulu uthembeke njalo. uNkulunkulu uthembeke njalo. Kuwo onke ama-seasons ekuphila kwami. Kuwo onke ama-seasons ekuphila kwami. Moya Oyingcwele, Moya Ongcwele, I love you. I love you. Thank you that you are with me Thank you that you are with me through all my seasons. through all my seasons. Thank you that you are with me. Through all Nginikete emehlo nginikete emehlo ekukubona. ekubona. Give me eyes to see you. Give me eyes to see Give you. me ears to hear you. Give me ears to hear you. Give me a heart Give me a heart that is large that is to large accommodate what you are doing. to accommodate what you Nikete are Nkosi doing. inhlitiyo Nikete Nkosi inhlitiyo yekwamukela yekwamukela konke lokwentako konke lokwentako ngetikhatsi tekuphila kwami ngetikhatsi tekuphila kwami ngegama likaJesu. ngegama kaJesu. Amen and amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Thank you, Lord. I prophesy over your life, you shall live and not die. Amen. I prophesy over your life, you shall live and not die. Amen. I declare that in every season, you will draw closer and closer and closer to God. Amen. Kuwo wonke ama-seasons ekuphila kwakho, uyawuba deeper noNkulunkulu. Amen. Ngiyadeclare over impilo yakho ukuthi akuna season letakulahla phansi, letakwenta uphose lithawula. Amen. Lithemba liyawuhlala livutha kuwe. Amen. Nanoma ngalesinye isikhathi lingeke livuthe bright for all to see, kodwa alinakufa. Amen. In the name of Jesus, Amen. you will come out victorious. Amen. You will come out victorious Amen. in the name.